mira, la tarde de este domingo se desplomó una avioneta que salió de Michoacán en la zona de Quitupan, en una zona arbolada de difícil acceso en la región sureste de Jalisco, con un saldo de 7 personas fallecidas. La Unidad Estatal de Protección Civil informó que se trata de una avioneta tipo Cessna 207 proveniente de la Parota, Michoacán, que se desplomó en una zona cercana al poblado Palo Verde, en el municipio señalado, en los límites con Mazamitla. Las autoridades de ambos municipios, como efectivos de la Secretaría de la Defensa Nacional y Protección Civil, acudieron al punto para verificar los múltiples reportes que recibieron a la línea de emergencias por la caída de esta avioneta. Al llegar encontraron la aeronave envuelta en llamas, por lo que de inmediato se dieron a la tarea de combatir el fuego para evitar que se propagara por el bosque. De forma preliminar, las autoridades indicaron que había al menos 7 personas fallecidas, pero las condiciones en las que se encontraban pues no pudieron identificar sus características.